من افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. सो उस शख्स से ज्यादा जालिम कौन होगा जो अल्लाह ताला पर झूठ बांधे या उसकी आयतों को झूठा बताए। इन लोगों के नसीब का जो कुछ किताब से है वो इनको मिल जाएगा, यहाँ तक कि जब उनके पास हमारे भेजे हुए फरिश्ते उनकी जान कब्ज करने आएंगे तो कहेंगे कि वो कहाँ गए जिनकी तुम अल्लाह को छोड़कर इबादत करते थे। वो कहेंगे कि हमसे सब गायब हो गए और अपने काफिर होने का इकरार करेंगे। And who is more unjust than one who invents about Allah a lie or denies his verses? Those will attain their portion of the decree until, when our messengers come to them to take them in death, they will say, "Where are those you used to invoke besides Allah?" They will say, "They have departed from us," and will bear witness against themselves that they were disbelievers.